2022 aningkan apharman 6th All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition Matijong niphai 16 arni pen Diphu KPH Taralangso along pangcheng ponpo pusi Karbi Lo Charli Jutang Aterang mate KLJA pen pini pherangke amei along pachini pon. Aningkanvang asonsi piningkan ta KLJA pen labangso ajaimek kapado ponji aphan dengponlo. KLJA ameiphu Sinja Tisso pen kapachini pon ke All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition ingdeng throk non kevangji Matijong niphai 16 arni pen nithom abha Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along pangcheng ponpo. Lasi Karbi Anglong angkang kedo college along kacharlibom ariso ejang do-an ta kachesik kachedangji aphan KLJA ameiphu pen pachini pon. Laso ajaimek along hor kangri mate raki hormu kirim pen pasiksak dunde ra Karbi Anglong arat do-an alir acham kipidunji aphan alanglitum pen kachiningri pado. Nanglitum aphan nangkok alamthe ke lahelo. Aningkanvang ason penang lethot sitame All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition chengji dokdoklo. Lasi media ahin pen kepachini alamthe ke lahelo. Penang abangke All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kepadoji labangke KPH Taralangso. Lapen arni abangke 16, 17, 18 December 2022. Lasi college tin atum tame kepachini ke lalo, nanglitum tame chesik chedang pamenon, lapen labangso All Karbi Anglong Inter College along mesen me-et pen chepatedunji aphansi nelitum ahin tame hirjume nangpilo. Lapen nelitum KLJA pen Karbi Anglong arat aphan kepachini ke lahelo. Penang 6 All Karbi Anglong Inter College Taralangso ahavar alongsi doji. Labangso arong ache ahut nangkelangdun pen danglok kadokave abangphu abangphi atum aphan tame nelitum ahin pen kachiningri ke lalo. Nangkelangdun ahong klam along kangri kangkrang kredetji aphansi nelitum ahin tame pachinilo. Lapen tame methang pindeng sumpot pen chingthang pen labangso All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition arong aje nangkelangdunji aphansi Central Committee ahin pen chiningrilo. Lapen labangso arong aje along penang an ingdeng throk an nangkele irok labang lalo. Itum along nangkacherapdun kaike BDC pen nangkepidun. Lake itum KCS ahin pen tame kaike BDC pen nangpidun. Lapen labangso ajaimek binoi pu alanglitum pensi nelitum aphan nangpachinilo mate nangketoilo. Lapen lason dak nangcherapdun dolang, JLF atum dolang, lapen lason dak KLA, lapen te angton pi nangcherapdun tangka maha pen nanglok labangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi bangso arong aje along abangke aningkanvang tame nangcherapdunlo, lapen te penang 6 All Karbi Anglong Inter College tame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi penang an kedorde ko phelong abangke alanglitum ahin pensi nangcherap nangchetudunlo. Lapen itum choro dam-e Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir, alangli ning keme pen bangso jutang jubat pacha nangko pen kaike BDC ure pen danglok, tangka maha nangkerapdun pen danglok, party chipu nangne, dhorom chipu nangne, jutang ke jutang pu laso kaike nelitum aphan nangkethanver, nangkemumver apot nelitum choro parpiklo, lapen tame ke-ongdung Karbi Anglong arat tame bangso Inter College along kaike BDC ure pen danglok hirjume nangpidun apot nelitum ahin pen tame kaike tame nanglitum aphan choro parpiklo. Labangso arong aje itum hok kecheng pen kebi labangke nelitum mahang kepathek lake 2016, bangso mahang kepathek nangkok alamthe ke lahenlo. Nelitum jirpo jirpi chingrumsi jutang aning ahang lo thek bochot atum pen chingrum chethansi itum a-Karbi atum tame lo kacharli anat penang an atum abang kepaphranglo sitame jutang anat abang kepangkre dokok. Laso apotsi nelitum chingki chethan pensi lo kacharli atum tame jutang jubat abang chetengneledet nang, elam ki chetengneledet nang, ingdeng sumpot chetengneledet nang pusi itum amahang patheksi first All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition pangchenglo Diphu Joysing Doloi along. Lapen vangbom vangbom pen Dongkamukam tame ingdeng kethom All Karbi Anglong Inter College bidamlo, lason thakthak Longmirjeng College Dongkachingthu, hadak tame fifth All Karbi Anglong Inter College bilo, penang abangke dak Taralangso alongsi sixth All Karbi Anglong Inter College paman ponlo. Ladak ke kopipi event lo ko? Ladak a-event abangke itum a-Karbi cultural event si doji, ladak nimso kerun doji, ridong chingdi doji, hacha kekan doji, lapen te bong-oi lun doji, lapen kepathu anata, hambi kepathu doji, pathu lik-ak doji, lapen te sonsuri kechevung doji, kengdong dang doji, lapen son thakthak lun kimi lun chekpo doji, lapen te me tomoso hirjir, lahai lo si itum kechepate along abangke tok ponlo mate lahai si chepate long ponpo. Nelitum meng along abangke isi nelitum lo piji, man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan itum chesik chedang bomlo. Angtan kedo Karbi ariso ejang atum anta kosonsi jutang jubat pathek ponji nangma, kosonsi pending sumpot kaike tame pacheteng nangji nangma. Lapen te Karbi Anglong pen angtan Karbi kosonsi kaike ta itum jirpo jirpi hem iri ason kaike kosonsi kachekam longver nangma. Laso aphan itum matha pon do, lasi la non kevangji 6 All Karbi Anglong Inter College alongsi isi panong alo pidunji nelitum, daksi ketok dun do. Moneng pen abangke angtan kedo a-Karbi riso ejang atum tame kaike kosonsi jutang jubat along nangche-ok dun nangma, laso aphansi nelitum matha pon do. Dak ko-an a-college chetong? Kadokave nelitum college ka-visit pulo ateng pulote Karbi Anglong kadokave 21 do. Sitame non man nelitum aphan confirmation mate alangtum message nangkechipi abangke 14 college mate 15 college abangke nangchepate dunvekpo lapen te vangvekpo penang 6 All Karbi Anglong Inter College along abangke.